warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Andi Purwandi. Baiklah, di tutorial kali ini atau di video kali ini saya akan berbagi tentang informasi cara mengambil air lengkuas untuk obat batuk. Adapun bahan-bahan yang harus kita persiapkan sebagai berikut. Bahan yang kita gunakan pertama adalah plastik, ya, kemudian pisau, terus karet gelang, kemudian tali, dan kemudian pasak bumi, ya. Inilah alat yang kita pergunakan. Adapun caranya kita saksikan sebagai berikut. Ini adalah batang lengkuas yang akan kita sadap, ya. Kita cari batang lengkuasnya yang muda pun enggak, terlalu tua pun enggak, ya. Nah, ini contohnya nih. Oke, batang lengkuasnya. Oke, langkah pertama itu adalah kita potong, ya. Kita potong bagian ujung lengkuasnya. Nah, kita potong, ya, bagian ujung lengkuasnya. Oke. Kita potong yang kedua, ya. Potong lagi ujungnya, bagian ujungnya. Kita cari lagi, ya. Cari lagi batang lengkuasnya. Setelah dipotong, ya, bagian ujungnya, baru kita bungkus dengan plastik yang kita siapkan, ya, disiapkan tadi. Kita rapikan dulu, ya. Setelah itu kita ikat pakai karet, ya. Pakai karet ini. Oke, kita ikat pakai karet. Kita ikat lagi yang satunya, yang lainnya. Setelah itu kita ikat batang lengkuasnya, ya. Kita ikat batang lengkuasnya untuk kita lengkungkan, ya. Untuk kita lengkungkan. Kemudian yang satunya, nah, kita ikat dan kemudian kita lengkungkan, ya, supaya airnya menetes, ya. Nah, kita ikat di pasak bumi yang kita persiapkan tadi, ya. Oke, kita ikat rapi-rapi. Kemudian yang kedua sama, ya, kita lakukan juga, tancapkan. Kita usahakan batang lengkuasnya itu airnya menetes. Cukup, ya, cukup 3 batang saja, mau 3, mau 5, mau seberapa, ya, yang penting terserah, ya. Kita cukup untuk 3 saja. Kemudian setelah kita seperti ini, ya, usahakan airnya menetes. Kita diamkan selama sehari semalam. Nanti besok kita lihat airnya ada atau tidak. Hasil yang kita diamkan dari sehari semalam, ya, ini hasilnya, ini airnya nih. Nah, airnya, ya, tidak begitu bersih juga, ya, merah-merah. Nah, kita ambil
hasil dari 4 batang lengkuas ya. Ini langsung kita minum atau masuk ke dalam botol, langsung kita kasihkan kepada anak usia berumur 1 sampai 2 atau 3 tahun. Ini kita tuangkan sedikit saja ya. Kemudian kita minumkan untuk anak. Orang tua juga bisa ya. Oke. Nah, seperti air aqua. Oke. Sekian dan terima kasih untuk tutorial air lengkuas untuk obat batuk anak kecil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe, like, and comment.